Alors, suite à l'exercice numéro 9, petit 2, question numéro 2, parle, si la moyenne de longueur produite par la machine A reste 8, l'espérance نتاعها من الأول هو 8 و 8 voilà, et sa variance 4. تا واش قال لك؟ قال لك خلي l'espérance نتاعها égale à 8. Quelle doit être sa variance pour qu'elle ait la même performance que la machine B? قلنا بكر la machine B هي meilleure que machine A خاطر البروبابيليتي نتاعها أعلى من البروبابيليتي نتاع la machine A اللي هي إيجالة 0.62. لوج لي توا على الفاريانس نتاع ال A اللي هي كانت بكري 4، توا لا يلزمك تلوج عليها باش تكون البرفورمانس كيف الماشين B. واضح؟ Donc, alors maintenant, appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice, puis seulement après avoir bien cherché, regardez la correction. Donc, nous allons voir, chercher la variance. Donc, باش نخلي la même probabilité هي on va chercher la probabilité de A', أنا جي دوزيني هنا A', est comprise entre 7 et 9, qui est égale à 0,62 اللي هي performance تاع la machine B. Donc, j'établis la même procédure de calcul اللي هو j'ai réduit avec l'espérance, plutôt, oui, avec l'espérance, et je divise pour être, je dois les centrer, ça m'a centré avec l'espérance et réduite avec l'écart type. Donc, la variable هذا كلها ستوكي variable اسمه z. عدد les 7 moins 8 ça fait moins 1 sur sigma, l'écart type يعني. Z est comprise entre ces deux valeurs, moins 1 sur sigma et 1 sur sigma, qui est égal à 0,62. دونك بكري ختمناه وحسبناه الكالكيل هذا كله نلقاوه دو في دو 1 sur sigma كان ذاك moins 1 doit être égal à 0,62. nous allons توا باش نشرشيو على السيجما هذه كوات égal. دونك في دو 1 sigma هي 1.62، جبت الان من هكا ولا لي بوزيتيف 1 بلس 0.62 ونقسم على 2 مثلا فوالا نلقاها 0.81. باهي توا كيفاش باش نشوفها انا في التابل سونتري ريدويت؟ دونك نمشي للتابل سونتري ريدويت ونشوف الزيرو 81 وين موجوده، ما عادش نشوف لي كولون ولي لينيا نكومبيني ما بيناتهم. توا باش نشوف الريزلتا هذه وين موجوده في التابل سونتري ريدويت. فوالا نرجع لهنا نشوف انا الزيرو 0.81 وين موجودة. فوالا دونك 0.81 هذه هي لا فالور 0.106 دي أول واحدة. دونك نشوفها هي c'est un résultat de quelle valeur de z اللي هي 0.8 en ligne en colonne 0.08 c'est-à-dire c'est la valeur de z de 0.88. 0.88 واضح؟ نرجع الآن. Donc 0.81 c'est-à-dire nous allons chercher la probabilité de z inférieure ou égale à 1 sur sigma qui est égal à 0.81 et لقيناها 1 sur sigma qui est égal à 0.88 c'est-à dire sigma à quoi égal. donc أنا 10 على 2 يساوي 5، 2 هي 10 على 5. donc 1 sur 0.88 نلقاوها 1,14. دونك هو قال لي لوج لي على الفاريونس هذا الإيكار تيب هذا. باش نلوج على الفاريونس شنو نعمل؟ نعمل هذا أو كاري. فوالا سيجما كاري هي 1.14 كاري تعطيني 1,29. إن شاء الله تكونوا استوعبتوا فهمتوا l'exercice. C'est simple mais juste un peu de concentration. نورمالمون كملنا تي دي نمرو 2. نستنى في لي كومنتير نتاعكم، كان فما حاجة ما فهمتوهاش كلموني قبل نتعداو لي تي دي الجاي. كالعادة نستنى منكم البارتاج نتاع الفيديو الكوليج نتاعكم. كان فما دي كيستيون نيزيتي با ونشوفكم ان شاء الله على خير. الى اللقاء.